Алааска турар үс хатыҥ Кэпсээннэрин мин истэбин Алаас эргэ хаартыскатын Харахпын симэт көрөбүн Бу өбүгэм олордубут Үс кэрэчээн хатынчаана Ийэ аҕа оҕо курдук Олороллор бу дойдуга Олоҕум миэнэ арылхай Тулалыыр миигин үс хатыҥ Сулуһум миэнэ чаҕылхай Умуллубатын букатын Хатыҥнар ырыалыыллар, ырыаны олус таптыыллар. Кэрэ үтүө алгыстарын санаабар миэхэ аныыллар. Олоҕум миэнэ арылхай, тулалыыр миигин үс хатыҥ. Сулуһум миэнэ чаҕылхай, умуллубатын букатын. Уолта бу GoPro бутер иккис тохтара. Манан иккис камералар манан усталлары. Хаталыды да. Хаталыды ханы моюнта. Куңдары да. О бу GoPro-ну. GoPro-ну MKG хас болар эбили? Оһуой дьэ. Ханнык ханнык аккынан бардың бу? Хастаах. Хастаах дьэ. Уолта дьэ хаҥа ыҥырдары. Бэһэ миинэ дьүкүт да? Аха, минен аха. Э, оҕонньор, биллэрэ мине дьүк. Биллэрэ мине дьүкүт дьэ. Хада. Топ. Э, шө, шө, шө. Э, уолтар таһаастар буолдулар эбит. Ай, лачан! Оҥобус. А вы с какого канала? Я сразу с нескольких. Э, да? А, понятно. Я буду да. Дьэ, дьэ, дьэ. Бу хайылла. Это миниллебэкэ дьэ Икки икки куду миниллебэтлэр дьэ. Аа, ол иһин маннык маннык буолла. Тотуркуулла. Уолаттар айаҥҥа баран иһэн тон чэй буолта иилэги. Алло. Да бу грузовой бата. Грузовой бата. Не? А бу кэннин бу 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 тоқо туһулдуби. Билин быта иниер бапатын нен. Онтон тарды. Аа, Онтон инне буллаана бу түс сардыыта бар. Буллаана кэннэ бу барын дьаһан онтон тутар. Дьэ. Туохтагын аалабыта боулларга? Боулларбын билин аалта. Ата билин. Байтылырым отурга. Э, ити кимиэхэ көмөлөсүн сиргэ? А, э, онно кэлэ хаталла дьэ. Э, онно биир киэнэ хайыххан аады. Быата? Быһаас чугас соҕун. Э, да, а тебе. Ити быатытта ирген тубу булаабыта. Э, бэйэтэ там Аа, үчүгэй буолуохтара. Айка айка. Тыас успеада. Бүт. Ол мен иһитин атаарга кэбитэ дии. Масна өтө. Уйдан уйнан дьэ. Ким ньугуну? Э? Кэргэним. Э кэргэнээн дьэ. Ким ньигини? Катя диэн. Катя диэн дьэ. Дигде бар дуста дьэ. Балтысынан. Я бу история халкыт дьэ. Земляк атаарай. Атаарай дьэ. Дугуйдан кэргэним убайым. Убайаан дьэ. Атым кими? Оператор. Привет, передай. Дьэ бу маннык курдук бүгүн атаара кэллилэр дьоннор. Земляктара, аймахтара, кэргэттэрэ. Бу батаһа. Үрдээн батаһын дьабат. Ну, все необходимое. И так, что еще? Что еще? Ну, принадлежности для лошадей, для подковывания. Вот так вот. А как кормить лошадей будете в дороге? Сейчас на выпасе зелень позеленела, все, трава позеленела, все нормально. Так что будем, ну, овсом чуть-чуть подкармливать. А, Мичела, расскажите, вот чему посвящен вот ваше путешествие? Мы посвящаем свое путешествие 390-летию вхождения Якутии в состав Российской империи и столетию Якутской ССР. Ну, еще якутской лошади, да? Ну, а цель вообще, ну, это посвящаем, а так цель показать якутской лошади. Дьэ биир барда. Да, дуйда. Мен кеңе батын уста деймін бу. Ая, мохтам. Баҕар карты памятин аҕыйах буолуо диэн ыйытабын дьэ. Аа, А дуйда. Тотоққабыттар қанда? Дьэ, это буола ба. Бүгүн уолаттар бу атаара кэллибит. Дьэ. Ити быдан ылан түспэтин гына баайа буллаан дьэ. Манна бу туохутугар туох баар да дугуйда. Бу туохутугар мешокутугар туох баар? Утуйа таҥас баар да. Палакат. Горнайга диэри масына арыллы диэти да. Горнайга диэри масына арыллы. Оттон да ол масынаҕа маллаах барыстаайа. А, ол ол масына горнайга арыллан бүттэр хайдах малгын бэйэтин атыша. Минимум дьэ. Бу мин сельхозта кэлэннэр туох иилэллэр ЖПС трекер. Официальная информация хаһыаттарга тахсарга. Уоттар бу неделятан бачча километр бардылар. Манна кэлэннэр хааллардылар диэн. Бардын аа туохтан аттан күҥҥэ төһөнү баралларын туохтарын иһин диэммит. Онно өссө били туох булай кини приуроченная к столетию республики диэн. Аҕа иһин туһунан информация бу уоттар тустан информация хантан кэлбиттэрин Өймөкөөн туһунан бартын Дьиэһини бо дьоҥҥо. Билигин хас регион киирэн астахтана билэр киһи, истэр киһи элбээн иһэ буолла дии. Ол электорат элбээн истэҕинэ аайы кинилэр информация ыытыахтара да хантан төрүттээхтэрий, туох дьонноруй, хаһалгыта хайдаҕый, тугун аҕатый, традициялары, обычайдары ону барытын биһи сайтка биһирэн иһиэхтээх дьон билэр курдук гына. Сайтка ити Минсельхоз сайтыгар да? Ол биһи отон отдельный сайт оҥороорнобут. Отдельный сайт я. Ол отдельный сайт оҥорон баран холобура. Билигин те программатын кытта хөп түбэһэрин бэрэбиэркэлии сылдьабыт. Аны спутниковое слежение программатын онно кэлэрэ битэ буолла. Любой киһи киирэн онлайн сайтка киирдэ дьонно ханна сылдьалларын көрөрө битэ буолла дьиҥинэн үчүгэй буолуо. Аа, үчүгэй буолуо дьонно. Айаннаан иһэрдэр күннээҕитин. Оны билигин те тугу уол кэллэҕинэ институт уол кэллэҕинэ ыйытыахпыт киниттэн кини күҥҥэ 10 данные берер. Ол аата холобура 10 точка биир күҥҥэ оҥоруохпун сөп. Бүгүн иһэр холобура километр барбытыгар каждый 3 километра кинилэр точкалаан иһэллэр, ханан-ханан барбыттара. Онно кэнники мин хатахоттон бу документальнай киинэ оҥороллоргор, уолаттарыгар, уолаттар бэйэлэрин туһаналларыгар ханнык суолунан барбыт диэхтэн вплоть почти до разница там 100-200 метров суолун бартын күрэхтэр тыллар. Ханан барбыттарын да. Сүбайы. Отол ошейник дигинен биир ошейниге сүүстэн таха тыһынча. Сүүсчү. Билигин били серийный выпуска бара илик кини туоххар оҥоһуллар? Пробный эрэ курдук оҥоһуллар. Дьигэ кылларга Осоҕоно иккини иккини уолтага биэрэбит. Иккини биэрэбит, биирэ уотурун араас кэтэрдэллэр холбоон, биирэ уотурун резервэ курдук запасной курдук кинилэргэ Барыга сылдьар курдук. Сүр баайы. Онтон ол бу GPS туохтара спутниктар туора буоллаҕына бэтэрээҥҥин ылан арыйдылар холбоотулар даҕаны үрдүүр курдук. Дьэ. Биһи бирибэ кэлэн көрбүт манна чэ минимум балтараа сыл сылдьар. Биир бат. Биир батарея. Ол иһин улахан оҕус туга. Бэйэтэ. Онно ол балтараа сыл Ырытта онтон максимум ботун түөрт сылга тиийэ сылдьаллар. Уонна хаһарыгар 11 сылтан тутталлар тэбэтэр то ошейниктары. Онно үксэ кыл табалар киирэллэр. Миграциялар иһин көрөр курдук гына билсолларын. Путин Владимир Владимирович лично бэйэтин илиитинэн ошейниги үрүҥ эһэ кэлиппитэ. Үрүҥ эһэ уонна Амурскай тигрга. Ону даже ол үлүгэр ажаргалар ажаппакка хаябакка дьэһэ вахтарыттан биһи Артур Александрович ДПС кэллэ да? ДПС кэллэ. Институт биологии. Здравствуйте. Здравствуйте. Бу YouTube канал. YouTube канал. Бу манна магниттаах сылдьар. Бу магнита баар буоллаҕына Ключ. арахса сылдьар. Ключ. Маны радың даҕаны Это уже включили вчера мы. Маны бэһэ Тестировали. Холбонор курдук гына бу биирэ билигин иирэллэр, биирим уота запасной курдук. Бу холбоно держи, Ага, все работает. Туга батареята икки сыл курдук бара диэбиккит Да, примерно, ну, производитель год говорит, а так у нас рекорды были 2,5 года. Да. Диких оленей. Олохина яамна хоосебитте. Возьмите трекер в руки. Дьэбэт билигин иириэхпит биибэккэ. 40-45 градусов. Да? Держит. Уже с 10 года тестируем, поэтому, ну, работаем. Не. Так, надо будет вам телефон. А, Василий Владимирович, расскажите, для чего вот трекеры ставите? А, вообще, что, какова их, ну, задача? Изначально мы данные трекеры начали отрабатывать с Институтом биологии нашей республики. Для того, чтобы отследить лошадей. Они их используют для диких животных, в основном использовали, да, для отслеживания северных оленей. Вот мы хотели их попробовать для лошадей. И 2 года назад первые ошейники привезли в Якутию. Они очень хорошо себя проявили. На базе двух хозяйств в Кангаласском и Намском районе они 1,5 года работали, пока батарейки хватило. Да? Потом мы попросили сейчас у них еще два ошейника, да, которые они привезли. И сейчас планируем их передать ребятам, которые будут совершать конный маршрут, да, до Москвы, для того, чтобы ежедневно их отслеживать, их дорогу. Да. Это спутниковые ошейники, они отслеживаются со спутника, и в ежедневном режиме мы можем видеть каждый день ребята сколько прошли, где они находятся, и отслеживать их через систему, ну, через сайт официальный. Я думаю, что мы в течение месяца сайт разработаем для того, чтобы вся Россия, все люди, которые заинтересованы, они могли в прямом эфире видеть и смотреть, куда ребята зашли. Скажите, ну вот вопрос такой уже не касаемо трекера, а вот касаемо вот этого конного путешествия. Что думаете, что вообще Минсельхоз думает тут про это конное путешествие? Насколько вы поддерживаете? Как считаете, нужно ли это дело и почему? Ну, как Министерство сельского хозяйства, в котором одним из основных отраслей является табунное коневодство, да, мы, конечно, за этот конкурс, за этот конный тур, да, и когда впервые к нам информация пришла о том, что кто-то собирается, конечно, мы заинтересовались, но изначально мы не знали целей данного конного тура, да, и когда ребята приехали в Якутск, мы с ними встретились и решили то, что уже будем с ними работать, сопровождать. Цель данного конного тура, ребята сейчас работают над популяризацией конных туров, в том числе и на якутских лошадях, да, поэтому мы за, да, двумя руками за того, чтобы этот тур произошел, чтобы он дошел до Москвы, и чтобы не только вся Россия, но и весь мир узнал о выносливости, о стойкости наших якутских лошадей, для того, чтобы в дальнейшем их популяризировать. Мы на сегодняшний день являемся тем регионом, у которого есть самое большое поголовье лошадей в Российской Федерации, и намерены его дальше развивать. И все-таки вот несколько слов про якутскую лошадь. Чем она вот так знаменита? Чем вот, ну вот расскажите как профессионал от Минсельхоза. Ну, вообще необходимо сказать то, что это наша основная деятельность, да, мы выросли вместе с лошадью, можно сказать, да, как народ, как этнос сформировались. Сюда пришли наши тюркоязычные предки, да, на лошадях, и там, смешиваясь с местными племенами, этими, сохранив при этом свои традиции, обычаи и лошадь, да, мы стали тем народом, которым мы сейчас являемся. Поэтому дань уважения к этому животному у нас очень большая. Нас с детства учили то, что якутская лошадь и народ саха, они неразрывно связаны с единой нитью, да? Поэтому мы хотим показать это всему миру. И плюс к этому они дают нам одежду, они дают нам еду, да, они дают нам питье в виде кумыса, да, здоровое. Поэтому мы должны популяризировать для того, чтобы не только мы, но в том числе и другие люди, другие народности знали о том, что есть такая лошадь, которая не только у нас пользуется верховой езде, да, в работе каждодневно, но также является и полноценным, как бы сказать, полноценным фактором развития нашего этноса как народа саха. И последнее, как думаете, доедут? Надеемся, что доедут. Мы приложим к этому все усилия совместными усилиями. Я думаю, что мы должны достичь к столетию нашей республики, города Москвы. Большое спасибо. Я махтал. Там Кириллин зуба у Егор. нее не было, да? Кириллин Егор, Кириллин Егор, Институт биологических проблем криолитозоны СО РАН. Он Линде. Ага, старший научный сотрудник. Да, спасибо. Аға хәригер үріңе хәригер татустар бир бухатыр бар. А, де. А, де головота. Evet, махталларын. Кемел хади биде. Да-да-да, вот это. Вот это вот потом. Нере. ДПС. Да. Я мешаю. Нет, пока нет. Я вообще. Onlar bir ha yandı. Hatta uzvat. А. Так, это. Ой, извиняюсь. Тиер да. Инник дьэ. Бу бу аны иитэрбэттэн да хайабаттан да быһыйдар булайа. Балтара 2 жыл 2 аралы быһа жер батарей толорбат. Буда. Ошейник трекер. GPS. Спутниковое слежение лах. Күн айы бүрін килен көрі уаттага хана тиибиттерин. Де. Бәкке деген. Эбәстен үттүлерген диэбэкке. Де. Дебет. Аҕамнаххына саайка киирбит төгөстө бу хиддалары өттен көрөҕөт. Оттон сайт тастаҕына ити тухыйын таһарага булайа. Инстаграмҥа такары Аха, вообще доступный сайтың орохпут. А, я. Дьон барыта көрөр курдук гына. Дебет. А, бу бу бу. А, де. Дугуйдан бэтэх көрөҕүн? Пока Айламан. Дугуйдан. Бэтэх көр. Кым қайтан кіре жақты? Әйді, әйді. Официальный релиз оҥорон бараммыт атын хаһыаттарга сымнарга бартыйа. А, иә. Тебе тебе. Эли Дьокуускайтан манайынан кэбитэринин бартын көстө олорор. А, иә. Де бу исторический момент болдыр. Бу иллер па? GPS-тен иллер. Связь будет, логин, пароль. А, ты меня уллум. О, пока хилде. О, о, иллер ухамай. Вот, уже они будут решать. О, да биле. На сайте. На нашем сайте, например, сразу, чтобы любой желающий. Там программа специальная есть, в интернете. Идет как карта. Делегация бөтө. Билин олтар чайдан, ахан сен аладин бүгүн Роман Николун аладин күнө. Элен алади бурдум олтага. Тарчы ус устадар я. Сорда. Үрүҥ Эксклюзив. Эксклюзив. Ким оҥордо ханнык мастер оҥордо? Тютус. Өссө парадный кына, походный кына. Парадный кына ме барыта үрүҥ көмүс ону дьурхай. Тэн кулун тутар бэһэс айнааппыт ол айаннааммыт 25 күн айнаап Дьокуускай куоратыммыт Үс Хатыҥҥа КФХ Кымыс диэн Дьустуров Григорий Николаевич үчүгэй кэлэн көрсөн аттаппытын сынньатаат оҕо курдук бүөбэйдээн Кондуков. Уонна подкоп хаайдыбыт куоракка хаамый то куоракка уллаҕына икки ый буолбут дьиҥэр иһин туох буолуо диэн ааппыт түргэн буолуох диэн ааппыт онтуй буппуллаҕына подкоп хаайарбыт прививкаларбыт иин өрбаа буолан икки ый буоллубут ол икки ыйбытыттан подкоп хаайдыбыт ол подкопка уллаҕына Кондуков Петр Сергеевич диэн эмиэ маастар подкоп хаайан көрдөрөн үөрэтэн уһуйан бэйэбит саайар буоллубут онон улахан махталбын тиэрдиэм этэ Нестеров Григорий Николаевичка уонна Кондуков Петр Сергеевичка. Вот. Билигин буллаҕына бу Үс Хатыҥтан бүгүн турунаары сылдьабыт. Билигин айаннааммыт туох Горнай улуус диэки барабыт. Горнай улууһунан Бүлүүгэ, Үһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Ленскэй, Өлүөхүмэ. Дьокуускай бу Саха сирин бүтэһик улууспут буллаҕына Өлүөхүмэ буолар. Өлүөхүмэттэн буллаҕына Иркутскайга таххабыт. Сөп, оннук Россия регионнарынан бара турабыт. Биһи, конечно, маршруппут Москва, туох СССР 100 сылыгар ананар. Онно тиийэммит эһиил улахан ыһыах буолуохтаах Москваҕа 100 сылга анаммыт ол онно тиийэммит бу аттар көстүөхтээхтэр. Вот, сылбыт оннук. Уонна сөбүү сылбыт буоллаҕына хаха ата тулуурун, дьулуурун аан дойдуга биллэрэ көрдөрө баран иһэр. Бир камераҕа мына Уонна махтана эмэтэ Нестеров Александрга бу хаҥхаҥыдары биэрбитигэр эмиэ үчүгэй баайтык олордулар. Тан кырдык переделкаламмыт бэйэбит сөптөөх гына оҥордубут. Уонна убайбытыгар Айлаачааҥҥа бэрэбидэйдэри бу хаппыгылары тигэн биэрбитигэр. Уонна хаамый биһитин өйөөбүт охотный маҕаһыын, охотный двор булчут диэн маҕаһыыннар бу обмундирование таҥас-сап балааха спальник биэрэн эмиэ улаханнык абыраатылар. Уонна тундра маҕаһыын тойоно Макаров Николай Коля бу олох ыҥырдары биэрэн. Офицерскай диэн дии. Офицерский седла диэн. Только ютубка сыһыр Уонна GPS. Офицерскай туох биэрэн абыраата атын эмиэ улахан көмөнү оҥордо. Уонна бу Министерство сельхозхозяйства GPS биэрэннэр эмиэ билигин ханна сылдьарбытын, хайдах барбыппытын барытын эмиэ трекер уста сылдьар буолан. Онно туох дииллэр? Улуус аайы барыларыгар биллэрэ ол билэр. Туох баар улууска. Оттон биһитин курируйдуур. Курируйдуур. Хаамый улахан туохпут көмөбүт туох булар. Минсельхоз уонна Русское географическое общество бу хаҕа кэнэ. МЧСтар Уонна МЧСтар бааллар. Министерство предпринимательства и туризма эмиэ хайыыр улаханнык үлэлэһэр. Министерство внешних связей үлэлэһэллэр. Дьэ онно уопсайынан туох баар көмөлөспүт, бары өйдөөбүт дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдэбит. Уонна баран иһэн өссө да көмөлөһүөхтэрэ. Өссө да көмөлөһүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Хаха иһигэр хаха иһириттэн таҕыстахпына даҕаны наһаатылайахтар курдук Аттаах үчүй. Да, хатта. Хатта. Петя, касканы он видел, ракета. Обязательно звоните. Хорошо. Там вдруг это что-то будет. Так, сидя, сидя. Таким бадым, да? Эй, турхан кисте. Дьэ бу уолта бүгүн аны икки икки сылынан, үс сылынан үс халыҥ кэлэн чайдыахтара. Диэн эрэнэ кэтэһэбит. Хеп түһэр эбит я. Үс хатыҥҥа. Кэлэҕит хайаннаан. Тарааччы, бүкке, ойманска, сибиля тарыччы, бочок, банчы. Михагарова. Тыл этэбин наһаа билим. Тух техни. Те бу үс хатыҥҥа хүббэ тохсус кэгэлпит апрель хүббэ тоҕугар үчүгэй баһыл бүгүн көрсөн бүккэ буолаттар на хуйба те бары кэлэн бары көрсөннөр үчүгэй баһдык батааран эрэллэр үчүгэй баһдык атааран эрэллэр аттар бу манна икки ыйы быһа кыра оҕолор курдук араахтаан бу Григорий көрөн аһатаан Бээлэрин оҕолорун курдук. бээлэрин оҕолорун курдук көрөн аһатаан үчүгэй баһдык хайата инде диэн тураммын буллаҕына уонна убайбытыгар бүөккэҕэ абба Бокко фаярга үөрэппитигэр аамый наадалаах. Ап инне диэн тураммын уонна кыракый бөлөхтөрдөөхпүн. Бу буоллаҕына Григорийга. Ат. Медаль. Медаль. Уонна буоллаҕына убайбытыгар Бүөккэҕэ. Эмиэ бу туох. Эмиэ оннук же эмиэ то. Бу. Аха. Уонна табаарыспытыгар бу Бүөккэҕэ. Махтал да. Үрүҥ көмүс бу. Үрүҥ көмүс подвескала. Мин кыапачка тылыйамын араазы үүннээн. Дьэ махталларым олта. Адьас. Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ махтал. Оны үчүгэйдэ айаннаан. Икки ылынан кэлэҕит. Дебет дебет. Хажи. Дьэ бардыба. Пора путь дорогу. Ой.